Aua a ua toe tomanatu, o le mea lelei o le mea o le aoaoina o le mafaufau o tagata. A, ia aua o sau aoga foi i Samoa, ia a sau o laua pe ua tau masani i le, ona o lea e i ai le aiga. A o Tupai ma lona faletua, talitonu e tele le faafitauli ma mea sa feagai ma laua. Ia, ona o le eseese o le environment, a. A o le mea taua lea ou te faalogologo atu ia Tupai, lelei o le aoaoina, ia, ua mafai ona ia research, a, ia, ma la foi sa lelei lana galuega. Ia, a omai foi laua matua fai le la aiga. Ma i tamaiti. Ia, e le faigofie le transist. Ia, le eseesega la ma o Tupai, a tikena. So, o lea na ou sau au ia, ou nofo i lou aiga, ia, maua loa lau galuega, ia faapena ona faamasani ai loa la i le tulaga o le soifuaga o lenei atunuu. Ma lou faaaloalo, faafetai mo le faasoa.